Thank you, thank you, Miss Makin. Miss Butaritari. Hello, Di. Thank you, thank you, Mister Kaya.